lamsuko haino hai bab song norokno joto an video kurungoi tongnai tini poila no hambaisi mari ojong joto no bubagra no je bubagra ni bising chui chung India government bai je agreement ungmani obani bagai chung bubagra no bele hambai tangwa chung chini Tripura hawo amsuk bosor nukha onek rajniti chung omahai sal kuno dino nugyako Oma matro sombop bubagrani bising tui simisi sombop pungu gaban baga bubagrano hambai ngete hambai mari obake no chubai tongnai kosto yawi chubai tongnai jotto lukurokno hatai kotoro asuk sal chuba mani bagoi jotono norokno ba hambai tamongke lai bumawo omo suijaknani no omahai chung jotone thani no first time je chung kuno dino nugyako omahai ang thajing samane hai obo sombop bubagrani bising tuisi sombop ge phadi oboni yagulo chung salaino tini kubangma borok press meet ba social media ni bisingo phaioi kubangma borok pe kha bongbare pongman haike ponglayo mane kok bukubu kok faltu no kok bakwas no tuye khonoi kok salai tonglayo o borok asuk din kha borok tong saimia boroni bukungni ekta word okhoya tabo je somoy bubagra thangoi khonoi agreement khai tup mane yagulo hingke borok ni kok sil chanani haino hai tesa chengkha bahike kok sil chanani chengkha hingke obo just khajago simisi rohorjago 6 mas center government bai kuno mambuliya baksa borok mahike jog khlaya khane mone layo ya phatam layo nge phaide chung amono tuye chini kok salayano tamhin salayano blena miawo nukha khoroksa buroi basai bare committee hall ungna basai 수트지 꼭하나 뭐 키나 무슨 동안가 키 럭시 기자 속 파가나 빈키 그러고 에먼데 지리콕가 꼭 보고 먹노 뜨여 땀 거고부터 앙차나 탕리에 너럭 놓카나 아로 어바이케나 동고 GS포 뭉살리양 너럭 부자또 시니바이나 뭉사야나 다음에 버럭 살라이 동래야 जो एग्रीमेंट पेपर सोयरी मानी अपना तो ये बरक जोक खाए खाने मने लायो जोक खाए तेबो तो कुबांग मा माहाय के गादा चरन चों सॉरी बनो दुकान पाट दको बय गादा चरन हिनलायो बा आन बुको गादा चरन फाइसो फाइका आगिने एक्स सीएम राधा चरन 어머럭 따모 꼭 사간으로 누카나 구방마 어바게 때보 구방마 보로보로니 페퍼라 바이캬 보로니 쿠액션 가이사노제 보로니 완수문 가이사노 땀 완숙 시시 에그리멘트 কিন্তু 오버 사족작 아기니 시미노 사족작 마네 꼭 그게 바야 송땀 시시 마네 아기니 시미노 플래닝 동고제 오버 kuno solution kuroi planning khai just te prasarok no thogai mani mane boroni samane moteta omhai sano nai mane bo karon sali eta bo ge chungkhai jemon dut chai tongnai sara engna jong bujiya nge bini kok khai mai je obo sajok jaksi obo kuno kore aro kuno greater tripura ni kok sajak kuroi sujak kuroi are khunju kuroi cherai khunju kuroi borok nung greater Tripura land omo hengke tongnai no bujika obone bisingo sije constitutional solution asuk bubagra sai tongmane norok khanayana nong khunju to miski norok khanaglak no ngendorok no bujok na buthaya paithaga norok ne baga kaisa comment khainai norok khanai khali borok simia o Jitendra Chaudhary borok nukhana काम तो कुनो खालांग माली याते प्रसाने बागय फाल्टो बररक ताबो फाल्टो बरने वानसुमुं ओ आयंग थांगो एग्रीमेंट ताम तो ये एग्रीमेंट आं अबनो सानामुसुंगो नरक अमनो तो यासु चिंता खाना नांगया नरक लगी कुरयो न नरक बोबाग्रा ना हामया सामां न बोबाग्रा ने लगी नरक 1 फुटा 1 मिनिट फानो करय फानो tabuk suk jora bubagra tiprasane bagoi buskang aguguri tubuka bujika norok aro kok thecha sana nangya norok samara bo nangya tamo tubukana aro henai
aro tam tongna hinai ang ani thangnai video saipaikha bobagrani wansukmani bai norokni wansukmani obo tulona khainani gengke nukjakya ang norok wansukna nangya bujikha norokni wansukmung baje wansukmung tuyoi bobagra tam khlaina nai tong obo norokni kono sanani adhikar koroi norokni wansuknabo dorkar koroi bobagra saisung je tiprasarokno tuyoi no je o yokna musungnai tiprasarokno tuyoi no osujora agok tongo bujikha norok hai byaktini wansukmung nangya norok bakwas kok sanani bagoi ta phaidi social media o YouTube o khulukan norokni bumakhang nugo obo chung hamjakya norokni bumakhang chung hamjakya chung naina musungya norok jebabe tongo jebabe no tongdi kok sai tongdi o patal koina hai nukhana thangwai kanai ulta pulta chengjaw khabo chengjao kha sajao kha ge ei sob rok norok bondo khadi karon norokni bumakhang no chung kijaphano hamjakliya thu chung hamjakliya nang bumakhang no tini ang sana musungo o basaibari town hall je bachawoi nung dialogue khi kokti sudi kokti jiri khoma bai simi unglak norok lachina si dorkar norok lachinani dorkar je somoy 11 din hatai kotor norok tongoi phano norok tiprasani bago kono khlaimaliya paithago norok tiprasarani asu বিশ্বাস asu poito je believe no norok phaloi kane chakha norok phaloi chakha tini bubagra 3 bosoni bisingo tini usuk jorak tiprasarno agogrika tabo agreement government by agreement ungkha norok obonoti tam majak khlai tongo chengra khai kana aro monoi layo je kagos tui layai kagos tui layai norok monoi layo norok aro chengra unglayo norok lachia mangsi norok lachia gaja mangsi norok tiprasani mungoi kolankar mangsi tiprasani mungoi just tiprasarok ni botnam rohnai roksi norok tiprasaron botnam rohnai roksi biang thang norok ni tipralen norok tamo khlaika kaisa phonuka di je BJP sarkar bai norok je ongoi tam mane joining ongoi norok tamo khlaiman kha obosai sagari norok lachina dorkar bahai asu lachiang bai ba norok bahai asu lachiang ungbai je jaga bubagra tabuk je tubui phaika je tiprasani bagoi 6 mas ba 7 mas agreement tongpai kha o jaga norok tebse fundina tongmani chung khlaimaya bubagra asu khlaika bubagrani naharmung ba tiprasani phioknani naharmung no hine norok o jaga tebse chubanani dorkar o jaga norok tebse fundinani dorkar bubagra no o jaga tebse tiprasaro burung phai bubagrani logirinani dorkar norok je jaga tabuk hai no hai tese chiri kholai salai tong nono to bakwas nono to faltu norok ni jito kuno khlaimaya bui khlaimani pondo norok chajagya o deno sajabka GS pu soponde porma TTC ba chini se biko TTC norok khlaimani biko tam phali asa tam tubi malia tabuk hai norok ei sob rok tasadi bujikha ei sob rok tasadi ekdom lachiman phayu norok to sagai sai thango chungkhai nogo ajok to YouTube nayu chungjo to kok samane chung nayu nge chung lachi phayu mane jora khai an mobile okse ang berawai kanoi lachi mane tam haijani ungtong noroka bahai lachi asu saiman ba amo kaisa khub chinta nango lachina surung dikicha thaichingo bo saka je bubagra agreement khaimani bubagra nung hai bom tong koroi borogya nung hai brand koroi borogya norok hai asuda borogya bo bini brand nikana norok thangnane osu khanai tungsa phano thangmangla khanai tungsa su phano ango thangnai video saka ango kok bar sao karon bubagrani wansumung bai norok wansumung ei tulona takhai daro tulona takhai di faltu bubagra jeta khlai tongo tiprasani baga kaham khlai tong o waisa bubagra o saka mayung uklogo sui sungu himani reputene samani omhaino norok jotto omhaino norok khai to kuno maya boi khaimane nukhai norok mokol riok jago mokol kior jago norok kior jago bubagra bini dimak bai bokhlai tongo tiprasani bagai bokhlai tongo norok o jaga osupana wansona nangya siring tho ka tongdi siring tho set up your mouth bujikha norok bubagra no kubang ma jaga lachi rikhable
kuang mo jaga hamya sakable interlocutor ek misra biko interlocutor phaigable interlocutor ek misra ji phaigable phai norok je hamya sai tongnai je bubagra no lasi muri tongnai norong no thango mala khanable ha ek misra bai norong no thango mala khanable biko himang phaikanable tabuk norok to bubagra hiya produt hino norok produt tamo khaiman hene tini sak jora thangwa kono India government bai thangwa agreement khaigana norok mada man khatui norok rida ringjakha norok lachina dorkar se borok lasima kore khudda hudi tamo media ni mic chagoi rekheno mobile chagoi tani khaigena norok ulta pula sakaingo haide norok viral na musungo norok sini jakna musungo dunia bai atida kaham khaidi bobagrani baga hajar borok suri nai tongo mutai khainai tongo prathana khainai tongo norok ni baga sabotong rang norok je rang ni baga kobar chau o rangano tongo sattame joyate bujikhada kubui kunu dino chenya ang thangnai video saka kubui ni logi bogoban kaitor pondo tongo kaitor bujikha norok ni bagoi mokol muktri khiklai kamne khoroksa phano korena borok no sak sori kaham toni di borok no buddhi gyan kaham ridi noi norok ni baga prathana koroi khainai khoroksa basi korena bubagran baga hajar tong bujikha norok ahaino horukmani bai norok je khapati samani bai bubagrani 1 phutta khanai tungsa kogya bujikha norok tongbongo koroi bongo norok just bakwas mangsi ang nai tongnai bai sono kaisa kok sanani musungo bo tipra sarok je bubagrano kebengoi tongnai tipra sarok ni bisingo bo tipra sa sabo tipra sa ni bisingo tipra sa hene khobje hengke kahamung no norok komen ni bising dano kisa sala de tabuk to ulta pula kok sai tongnai kubangma tongo norok ni buto nojoro tongna bo borok tipra sa ni bisingo khobje phano choliwo norok ano komen ni bisingte mung sala naigana sabo borok tipra sa hing khobje phano chini mungsa bikhumu tungsa kogya comment bising tu sadang non comment nai singo ang norok no reply ri nai kapna ni patol koina bare butu theke to tripura ba busuka jani bom choklai no haya da bab song ang to busuka bom chokno 5-6 হাজার টাকা ni ang no bom chokai payano re butu be patol koina thuyung khana kangke abo haya ang simi ya norok buto mar khai sokna ang chemano no ang 5,000 ni chokan norok to jisga 10-12,000 ni sokna ang chemon haya da bab so chemona borong to jesu sabong liya borong ni mung gengke ta se ta tu busi dite borok jesa pan khlai tong situng omo kobor da hina ni borong no saiku tam hina ang saije maya morong no jesu sabong liya morok ratoka bud bato se ne mantai chopol se te masa ba jemon judo thangnai ma hai judo bubagra हमको आशीर्वाद दीजिए सिलाय सह थांगोबो बुरिखे नाय थकसे बा बुरिखे आंला नाय थकसे नर बाहाय मा तंजा साइनिया अमाहाय बुहिग न नाय थक तंबा नेंबो माने ताम सानानि नाय थकबले ते बुसु नाय थंनो हेनबो बियां को माखासे तो ताबखै नुगलिया हिन्दी बाय साते रुके जाखाना को बरक से माया बो को बरक माया तिब्रा सानि बागै सामुं ताना थांबो बका हामखायनानि bini nogo somrok kuroi mosorok kuroi ano pan chakai rikya borobo thangka judo khainani ba kashmir rogo sing khana kashmir rogo naitung manale ne bonobo na guli rok nangoi da pakistani guli rok nangoi da botok langkha borok bisingo sablesi obono vibe song buije sapna sai tong thuchini dorkar kuroi jeni bikhumu tungsa kogya jung enjoy khainai karon tamo hingke enjoy fan otuya je chini tesa hamya mung ungani otu enjoy ya je bobagrani chung hamya khlaika mane bobagrani mukhang sokjaknani omhai enjoy ya enjoy ni bisingo onek enjoy tongo chung nogo tongthogano mai chalai mani bisingtui mui kaham chalai mani bisingtui chung tongthogano je bobagrani mukhang sokjaknani omhai tongthomung chung tongthogya oi chung kubui babe chung tongthoglayano gai buija sapana sai tongtho chung obo dorkar kuri omo sui hai hain chirkhok tongbainai jakha bitui inge chung obono chung bubagrano bisas tongo chung phaide joto thansa kha tonglayano chung buskango bo chung tebo khabai khukbai chung samung tanglayano buskang chung okholayano gangte bisi sano thanglia jotono no hambai
norok ani channel katal ongoi to khange please subscribe khai chuba jadi like khai chuba jadi comment ke mas be khai di ang norok ni comment naisingoi dong ge hambai.